yabadanna asarakite kosasinga tamana kosasa shina selek shaki ashirim bayan ki mashik mangela nya hedata ka kusasa moko na ki aninanga wana takalumana ashirim baya si annalalo dikshoki alalo dikshomo samana dikinama jahanna tuma sikolu dugosuma maftab kulli ma saka sokesi mangela kikima kotare moano wana bukime samana da kaitena koshere ka nyaka koye me kisham sabatasi samana da kaitena ishago sibbulakin anna kokala ka kontinasi lawadin lawa ashirin baya mi kamala lo do kakanan kin mutarfos kusumme mangela komal di mangela geda ashirin ba da ba ta de kakina mateo lukudu wasumala eme sadalla sina maliyaki yesina koski shoma tomala aine damme to amame eli walle mayani mbane kenaski ka nyako yemesi nyana ashirmiyana uliyana toma da bolle gamuna si fane da nasona skilaga kumal dalaki jesu wena kisas skilaga kumal danga wena bo otta kalimma ana bala kalimma na ala lo ko kisadalla inde samana da koinam meke kushimo yakob kim mukafsas kalutike ide ke agasalan na kaido koina mende ke agasala ko tade agasal menan koluki ke sina de gat kikina kalmu koina me ko samwa ke kusime kontallen kin baddala kanti kan samana da baddiyan kin monon kolono ime shuka aini dan ko ya famma abaye so aga kishoni ya famma faydi tasabbata sai abriya adishiyata faydi ta ko ko balme kanti kalutike ko shi tamara ki aiba sana kan dako inna ko si besumo arte mi binimme no yesu kristo aiba fana kal ditta ko shi ashi kan dalau akuru fana kalamme no ka ya ai mini yana tagam kushi manna samanan kishonan suma ako bene arte au mare koske na ke kabuna sasan henke agaresi mangela lugomo yana tagami ina mamme yesu samana adam fo yo anna samana adam fo sumanno ashi ko kala kuruka yanan sumalawa isho gomumme agaresi au wo imesi fayan kisho makesi lakini abana sasanan kushi ya aiba fana kala ko aiba nis kama makasi amma nawdike me mana anna konala nuwana nan hen kan konala waki miskah kahayu anna Quran da baya anna konala nuwana si akhir Yesu Kristo aiba kosi mfana kenan le sera koral da bankin muka deki anna masoma kanda agitinga akaka kisham Yesu Kristo si urfin alkaki dannata asom kofrolle katitu bodiya kofringa kaitena wena mitikebu kosasingata nalunga ma hebreo shebat satin ki mshef satte ella kosi mo na kidana songa mo koishish kamal ko anna si kos kama me anna iba si kos kama mela amano kanna baddi albala kuli shon be samana da koinamma akuru ki shon be shawena kanti kaki diki ani dingamma arte nyaweni yodasi waga mishome nyaweni yodanki vesuma bu anno kosasena au samana dikinam me suma datena si obinko kamme artemme ditta ye anna wena dea tur nitikemma kani shayya samana diniten ditta takani take makasi maidamme ashir maame atargade ame ashir mitida mainake ame profeta mawdake ame kelen ele mainake ame anna sama mainake ashir bae magurgo maken kimmi kwasro gommesi midaya maidamme wara bo mi bimmo anata gadan ditta kulat midena ko shere mi shammo mitkene henke wena sidda bida anna kulat gide mashir masir ashir ma gogo sunningo suma no annan gogo sun mikshaya wenyo dia ai kallen wenan kimana to wenyo nuno wenyo doania bara dia wenyo kam gango no lakin alalo dashi dia ko min cike so ko simo ko en kimshan no sum wena ba keske shebar sallenki shebar sattenki mishep satte ella ko simo tanaki danga mi hebreo shebe amani dingel sa ka so moma anna amana tammakime
kakobinki wason godima amni dosi karkan kakobini koma muna maidi mina muna targediki wulingida kakoda dinasi ello si lawankisho kotokonia kola maende summa dinga kawimai di moka summa diki urfukotita kakoso hallelujah ide andinga da wa ete toka and Yesu Kristo ide kona ite toka koshima kakayeki ashinkimu andammu kakotito amankimu anala tamashe bar konsaptenki manata amankimu anata amanosi katakawleki bracket kemin keka kitabe kadisala kando amina ya giri keka shebar konsatte amankimu anala amanoma katakawleki ile kantim yammu mangelo diya amankimu anala amanoma katakawleki ide kantim yammu kantiti yammu me kantim yammu mangelo diya mangelo kosulumasi kosono fiteta koshimme kosulluman doa ni kaski gaji babi abar mini tenan dan doa dea gaji babar mini tenan kesa samake makushiya kagama shuk ya ibal sham ko enki mellamma abre da mangela la na kolangadi inamme mangela la anna samana di kinammo amitken helke mangela spoka shimanki bide Jesu Kristo si udi ko to mono darga derala mema auski amina fanka wina temma da dinine kedako anti nine ke tamma lakin ingalla ngo kawibe eski au chuma menan dabu mangela skoi ba masde Jesu Kristo si ko kubi kutruna skimini mo wana bo anna mangela la ko samara kinamme mangela ankin kade kunto kalimana dea gogo suna dikta mangela kade ya anna akushi shinik shamu amibinin helke amankin mo anala amano spota polki de kanti miamu mangelo dia mangelo kosul masi kosono fitet ko shimme hebar kontobare hebar kontale side bracket kemini na moama atomu kongano kailamu lungo dimoma yesi yongandi ka kulut godimoma akura alalo dana annasi abayomme kingame suna tomo mana dea hebar konsate mose fane da lausumoma ashi koisi kan dala koisi kan de compare kemini aishame koisi kan dala anna ibin namme ayibo summe akisumme diki tamala akin Jesu bayi baka tika yiba si saska magas kamana kemme mose fane diki ko moma yiba lana sera ko lalle be makasi ayiba samana dik ta ko so mo ala lo to ko so na lakin tamende gindere to mabbu tamende to man ko afamuna tamende duganki afamuna akurwa dikti ya shu badiyala samana diki namma bala uchum mabbu ala lo diki shoki wi kwingo suni sankin ke keske burke killiske hedi ko min ko ma mijinas komal da fana kala na ala lo darka kidana da yiban do dikta mangelo gargan go diki abriya anna yibos kanti makan dina simme wana bude mose fane diki koma mose fane de laus moma shute bare o sakte aurammu samana dikta bala kuro ko sokeske limu ko sakte kwam dikta shirma kadisa mumme ayiba fana kala shirma kadisa bude kamme ay shirma kadisa ba shirma kadisa lalo si komalke anna lalo si komalke Jesu Kristo lalo si komalka shi kwebbu ko bare o sakte kwa mama ni kimin kemala ne de tabu ko ki kugabu kabren ko ki o wi ko ne ke goske nako garba biki ka ne tab shol tab ni ki fite to nuna fano kolle ane tab hawa lile ni ki mangele ko ne nikina fano kolle ne ko ne nu tikini de kinin tim yabbu mangel ni mimala tamashe barel do de la noki hallelujah noki an kishasi kiskama kibayiki lemu kishame woni de ay kawrino awana woni da ay kawrino awana nki miloki Yesu Kristo mi mikawana atmideme mokushiya amano amitike mammu midaya balaya amano amitike mamiliye gaji babar mamina nan smo ko bin nuduma na yake de na wena miyoka Yesu Kristo ta segen kawana nki mishamiloki ngeran ki mishamiloki
mangela daban ki mishamilo ki mangela tele mideya ama no amitike ya balaya ama no amitike mabule amele dogolam bawana wa masasa mitike mabu mikaski mideya gaji babar mitenan simu kobin na ineke mitika na sihenke noki anne kishasi kiskamaki kibaiki kama shingela mu koma afuru awnu koko biya hallelujah shinin koleki ide ayiba ashir masina kitare moma ay kamere akure andi kiten dadinos kilimu wena ugaya fade wingo su boyen ugaya fado anki muna ay ka kalle akur bay kiten dadinos ke shesatela anna keskan kona den kena marbata ta anganno aba marbato na sunanda na udno sha katake ide itafki anna agariyesi alalo sunanda na kudike waini gosuma anna kona lawa anda bayaske anna kona lawa anda baya samana di namanna anna kona la kumal dia sarakili be bukomal dia beka anna kona la fanka sayya anda baya anna kona lawa aisha me wana sidda bida hebreo ala take kana amana an kishama aur kasa sama ab idik zabi her metaw kinde izaskahkah eyo anna kona la do afruna sabata skonyal ko yawamme mangela seraka kolalle beki annas kamam jiki kotadi akasale kedisen ka kontiki ide anna wala anna aibasi Yesu Kristo koko basi shinin kaulama ko shere wana bu Yesu Kristo koko ba shinin kaulama nayi bas kas kamama mangel shayya kaiten dada gadi babar mo kaitena lakin shashadiki enna takaloya enna ena keno diya Yesu buka furki anna lele da kantiki anna buko ayib ya baburo kasa kashike tama aburo kano lama ayibo asi shinin kaulaki mangel ne kaulama kebu bingesi akeskin nema balita bu alalo da kakame ke dea ennasi kormeki ennasi ko mangela baharos ke mangel nem shana si kema miji makabu biya ande ke kala ando wal ko bin ko ka mambe sasangin nan ki mishana si shuko ya nital ko tenasi nyaya nital ko tenasi dea na sas bonoma alala na ma nan kisham harod minana dita matakken kidama do wayni asi medre kal miloma ashir makadise tika kusamaro kingonke ay mudu gombesha ashir makadise alle kos kingonke medre kal miloma sar guje mishayana annette ka potengene kingonke daga guje mishayana tama ashir mala kaluki kingon kay muda besha ay mudu gomni mitkebe ashir molle kaluki daga mana tanafo mikamambe amano ka anna ashir manno lagabu bi alkoske fogadi ma damano abu bi kantinga no ashir molle kaluki tama anna alseke diki anna kaloka mala waiting e kasongombe amano ka anna wayniya ashir makishaki ke kalalo sun kishama kasin kal ko nyuma mangele kintiki ol ki ko lagati gin kiyana anna kishamwa ke kiyala korma kainamma ke kiyala folle dinni man kishamwa katakki anna sa sarka sama mashir molle kaluka anna sikasron ko baran guje wana metoki shukaya Yesu Kristo ashir mamina bese chance mala kakusasa mala korinto orgo tala kakusasa kalutike kaido wana na kidana sobe na kidam besha breno tamme dita Yesu Kristo ashir makaina besa kosan kakonti suma aura kobiningala kakushi besa suma aura bo naudana utike naudam shayya na kidana so mikayana sai sikalo fardena kokaya fardande sarawani annas shatati kakubuche mena kakaya ki kokaya bugadi ki ay kamni na sino kotiti kakutiti ka tauna si annamana kisham tabilo le ka tauna si dab kakubuche kama kobuchinga kawimes mkisham sabata si ka inebu bienke mi Yesu Kristo dawa si kakosi bodin farakala Korinto orgota abara mashana satte konsatte kusimenkin mu konsatte tanaki danga molle ayes besha kusimenkin Korinto orgota ba abara ma shana satte kusimenkin mu konsatte ta koshi mo na kidiki ani nanga ma akeske wolle
kusimen kibu ko binne ala mi kotito mi ko shibesha ko sankenti wule asina e kaseketike Yesu Kristo emere kusuka gosuma mi binimmebe okoti kishatti kishaya mi kuma mi jimola mokanaske okoti kishatti kishaya mi kuma mi jimolle mokana ame mama jala makwatoma mi bimma amani da naineke mina bayello kana mimini nimasi anna la daga masoke amesi dagan kasomoma amesi sumu nafo matte da ka kelama kishayana emedea mina maidoma mimini nasi jitta ame nafine masama masomu mintina simme konsate ashini ame amanoma tomo manasi ditta baya shom mamini ni doa budike asara wainiya anna sikishan ko sa to konta maida aksas go dimala na sas go menalle tambe do waini odanda kai mimin gomno messenger ay ko la to go sino telefone ya addette be kishe bilette mi darma gommen be tama nanti go no mala kisha ko di darma ma ko simme ay lagi obesha ama nawdeke kisha ko di kiya ki telefono al kidar mama lagala ka ko shemme fana ki bubia addette ide fana ki bubia addette na video camera bu ko yaki gajiba ta shafar wagen alle ella tinike addette shat shaya kisha ni bile ko ya ko soki dagan ko soma kisha ni ko ya ko soki annor kida wa shuku wani ko kuti toma waga lo shimme kishe an takiba kaya gosno wena da ko emen wena ulebe addete butedea yesi etedi te bugini addete eme hemma addoma eme mimama jigo maddo etebe annake kala ka kalli mangele shuka yala mi wawi mikka ashir me uchu shagosno video camera bu ko ya ki sakal mokshimana adda ko di shane kine ki hele kana ya adda garan tette shafara wagana oya ki odu gomala adda ko di shana su ne hele kana ke adda garan kisha ko di shane kisha ko kisha ko di kitar ma manan timme tamani no wena shirmo ko ya kaisi na shirmena da abriya shuka ya sikiya fasuma kisha ko di temiya kimidar mina wani yo danga mai abishi ko dangette mako ya mako dadu gomke darkat ma ya mara madadi nasi an lawa masonasi gomat masonasi kisham kisha darket ko name ma darkat ko video camera buna kim unette madarbana sanna yede sa summa bisi madikina dangata darket ko madarbaki lawa ngabubi anatikemme sa tellata adena midarma gomala ay midarma no annanga midarma be wala lawite nye heda tilla munasi wala polugan kin fesu mabu mo munasi mokutare na sena dalike ena kishini kai mi darmo gomno na inde anne ke galge chaka weka Yesu Kristo walli ye mukshibesha wana bu mangela andas mimini tshara kase gal koshima mangela au niyate ay ka kalle mesi acce no lebesa wana meto wana si ko sanke kontinan henke shukaya wala mo mangela komal dia bala akurke koram kim shasirni wara bu urfinge Yesu Kristo ta segediki lushon ka kolana si ashir mabaya mina mo kosheremme mangele badde al kusu kama kase kal kusu gosuma maid mina mimini na senge lakin maid lawat milotta mo maid ol milo mala bayo minike ki bayal mi koyti kememme kase kal kusima mangelo aden na min gosuma wara bu wana kin sham mishana si an heda fanaka minike tas nan kimi denasi mobile ko samu Facebook ko samu video camera ko samu ai min gombe ja kai mi chimi yake ka ke gala akailame annake gali dirame anda kamallake wara binna uliyasi annake gala ka kalli ko bin ko kam misha gosino be filla ki shela wara bu shuke ko sankan na take kaske de anna tamme me sai ke san hes besha adde to ko samaranti mulakamu
kish gode tike ko yaka kise kashirme wen yo de kedarma arta to genan kishesi di mala fard mina nasi galle satte analo wen awla mini ke lakin mikani mumme adde salam mishaki come salam mishaki wen asi dabde jesu kristo haro dala udu go sum paulo wana bu an heda aisha satake ko samu lawete ko samu shibabe ko sanke annata ke kaskede ka usas go dimo akebeni Roma concept shana spontan linki mushana sponsor ko si mo abuna bininga ma Roma concept shana spontan linki mu shana concept shana spontan bare ko si molla keski anna ashir ma inyoka ashir mingete ko tafiki kime annikishe kasama wasoske wow ikke kasama mu agita kake anna agita akake ide kristo te agite gen kakane kasake yesu tele baydiki tagamodiya duballi uniyette kogoto godda kaina nas kasara wayni anna sikisha ama no go yesu te wayni ongo dibe ama no go kime annikishe no kasin kala ashir makadus koski asasu bosum ko shere be kakaye be ashir makadus kayni ke da kasin ala ashir mabayam me kayna ma mangelam me kayna ma anna ashir makayna no ena annikishaske wala ba annikishe mishaya mangel kishama damane la ko samara minan ni dako lawa baya lo ko samara minan ni dako ko satara lo ko samara minan ni dako ko shishina lo ko samara minan ni dako annikishe kasama mitegebe yesu ashir makayna ma katekebe ko binninga alala tabil kishamwa katekebe kati so dikina ma kishamwa katekebe yesu ulinga alkosi mwa katekebe agita gake da katekebe no amano kakanga mbino ko binnan da kaina mena bu gam godi mtabilanda anna gogo summa lawala kalutu godi mena bu aso magito akake kashanga mbe aishike akame anne kishin china anne kishin chama esas gosu bidilla ena anne kishan de sasa mashir manina bagase ala anne mimen dako anne tabil ko samun dako femu biyabu ko shodi tamiwiya kitab gidi tami abisa kon kabnina sana sabata si ko kitab kadus kidi tasate shana bara erfo anna tanakka yam kitab kadus na kitab gishan mangela andik shama kasasana ورا بواد فرقم به بيا فرقم به وانا نكي من تلا او من تكشل ناكي دتا ما ودا غانم شيا عشان ما نغو غسني شكينا ده سود بانكين كابونات كامين داك دل مينا بين فهم بيبي ان كيشه ان تكو سامروكي ابان نكيشا نشامو اواسو زونانو اجي تكاكا كي دي مالا اجي تي واغا كي تنا سيداب كي بيكينا اجي تي كونا كونيا اسا وقال مشاني dako ayla ikalle mokshina ishamei ikalle mokshina kami befilla kishesi nawda nan kushi ayla mokshina shuka ya an kishan simma dabolle mokshibe be wallen kisha mishaki gadi kan gombe sadalla kisha mishanata kulat kade kishana sella kishana bare tikaki danga maromala I see an nashir makainan dada au yesu kristo ashir makainan dada yesu kristo ashir makaina ma kataralim shayya pankin kakailon dita nala kakailon ni annankin kailita emesi ama nawti ke mema ke kaga suma akura badde ali suna wena kim kashana si anna kakailu ki kasi kakailon dada me ka aishos kamini suna ka hallelujah ka aishos kamini kan kim maita na itena kamme kana min nasono nasazano ka basi maiti kimin kasono ka kushim anno konde maita kigamati anna kakailu ki kankin kakailo na kemme kette wenyo dinasi kette tabil maida bugadinasi sulma bugodinasi tabil maida kosa dina lakin annasi anna kaila kainiki kalimu waga la kakshima dawala anna wenyiwa kasing al kosima kataki aba I am child of God diki kake kalabe ashir baye ke kalabe shan mikishe kasamu waso dinas yeah wena annasi waga kaso
annik shema eme milimu wagal annik shitte adabal milian annik shitte mishame aitim masasalu mikoma mijime foga mogolle mokana masketati mikoma mijime foga mogolle mikana ma ndela kanka to ita albeshi boskan nasam masomma ya badanna sarakite when you dinga bubia an hedasi waga kasoki anna tabila algadiya anna kimet koska shodina ku ya badanna sarakite kamini mina bubia na anna taksamro gango dimo akabini okoske tama Kristo e tele ka potat igadi yaske Kristo e tele ka potengene ya Kristo te agita kakeno baidin da ko binningo kolle asir makedu sasoma wago kolle asir makedu san koitero wago kolle baidi ya ama nawdike agita akake kasana tamaki chana sellati chana bare tele kudu go sumala akeske Yesu sobare menkim wayni ki kashiki boma asir ma emela kulu go suya danasi Yesu Kristo sobare menkim kiboma kiboma emela kulu go suma asir moma mu wulea achamasi wayni kolana na bulal kusima uchuk shama ula katika fumulosi aiga kalle annashirma kasingala danna go sunasi kasingala shikla gena kin gadina ta kana da dinasi kasingal kawiya ama noga agita kake kasana kishamwa mangela kasingal kusuka kabele ya agitinga kabalfaji meno da uchum madaba tedea akuringa wana bushenas barela masamame kime wayne godda kayna nan ditta wayne godda ma nya heda la godin da dammes ki nya heda damana kasinga au shukinga nya heda kaskala kaluna si an hed shamwa wayne godda kayna make lakin wayne godda ma ari tasi kasinga gosun kishaya nya heda damane la kalun da damme nya heda adabe la godin da damme do akudu goske nya niata balat kakina ashisho akka amana anna wayniya si fayyamune anna menola sadalla lawa ka bishina si anna man dadi ashirma baya lagat komo ate ka ambon kanul ka asala dana si aya kanolana si ate kanolana si ko gosimo akatike lagada mana tama nyinge heda mi ebal kenol gosuma ama na technology damane annate kinni annate ke kinwa technology kinnena si kinnemo anno si faya dandea asara wani annas wayna bu laga damane annan kin masaron kanolana diti ol kuminga ka godiki abriya annabu aksude au aksho damane kasana si annan makidu goske wayna bu mangela si waga kasona au waheda nya heda si waga kasona ke kasamwa kitabu kabisa asas boske anda banna se afaye de kashana si anna sifaye dando waina danna ta kasing al koshi mashir muwa lagena kimmu aki kafuna ta kasing al wani yasun data mangela kabat kafale meke kashaya kafuru meke kapatike ya yohanne shebe la keske ashirin baya si yesu ma kella udamme yesu kristo udika keske anyo unya yono man unya nasi ya fada sina bala fada sina bilo kan deske ide abana moma wani yodo godda udumala ko ina nasi deske yesu wa katike lagena le tamakono waditi ashi ko kshazi mo wani yodo godda dumala kai tena si kasin kala wani godda kaina nasi wani ngeka kasana si wana si dea wani ama aiso nya hedete ka kusamaro kabalfadin da dammeske Yohanne au Paulo nya hedete ka kusamaro kabalfadina wenyo damme jesiyete ishago subu lakin nya hedasi waga kasabbo ibalfaso no wenyo damme ma nya hedala mi kolli medon kudu goske Yohanne orgo tekena bare shebar konsaten kimu shebare eldo deta Yohanne orgo ta ekena min tabare
من تباري أو أقول لك كمان أنا مشودي كنا سامنا سوندا دانو أنا نميك وأنا يوحنا أوربا تكنا باري شبار كونسبتين كيمو شبار الدو ديرا كسكي أي كامل ليمو أي كامل كريستو كيغا تفون كونا فانو كولا urfa iddir kainiki onosi kantina sina ide uniona amelola saridinima sina kristo logo muske shebarel dode onu alale kishama mitikeya alale kimi mabubia an kishikishama mitikena kogo shikeske koti kose gosbe mena ngena na kidago na mintena ki milatmi ki gombe mi kidagombe ay kame shebar konsate kristo ke ka tufon kone fana kola yesu na wo fana kala lagala ka kushino ka banno na bale ya ashiki bala ngata kristo ashir mana inanda da kasan kala wa heda nya heda bisi gonge sura kamme na bale mek shayya wayni gona menalle yesu kristo ashir makasa kala wayni onanda da aba yesu la yesu abalek shanda da ay kame kristo ke ka tufon kona fana kola urfa iddira kainiki onosi kantinas yesu kantinas dabharun godimo ide uniyona amelola saridinni masi kristo la gomu onu alalik shamende kristo alalik shamende mitikenya alalik min mabubia an kishikishama mitikena hemkese alal minas de na kitu gonoma alal minas ka kitike alal wenyo na nas ka kitike alal mishana de na kitu gonoma bana shamma kallabu yesu kristo la gonkala le kesha ko binna ngala kasibamme shamma kallabu keshe shinki yesu kristo la gomu ya komal da fana kala mi ballo mi kosso anna ke kala yesu mintina asaro wenyi annas kisha mangelo dabla kin yesu simintini yesu lu godiya sadalla ko ringa lamme shukin ala shirma kadisi kainike shukin ala anna wayni wa kainike no sadalla ki menkin gera ditta on ko min ala shas manno sunni wala sadalla kaina ko shere mekime na itakno waheda mangela kasin ala ko sinan suna idin na kin nikin ka kubuci ki shangat ka koya mabbu elle kitito mabbu elle shangas mabbu elle kisase mabbu elle si id inga au identification be id inga maninne ka ko sasa mabbe enu numme ko dabbu gomat ka ko so godi mala targadina gu aba inti aida nga bika nashi amam ko aida na ki gonu be suka nga ta aida na inati amai gongonu diki sukin aida kai uruka kana si amerika la aida ni na musha wani onuni mintibe aida na ki be kina ma ditti abu kusawre kina dada mita gombe wena bu ama no ka aidinga kuyabadda manno da aidan da ko kaina be datu kolana kaina me datu ki mesi kolano wa mangela waheda ashirin basu wa kasomala lakin annet yesu kristo bukoite mai ben alle ko annet ka samu rogodiya ashirin ba ki men kimu ande gerala kishama na sasan henke roma shina sella min tikisha el doden kim shina sponsor tet ko shimo roma shina sella min tikisha el doden kim shina sponsor teta ko shimo le akisuna David Roma shina sella David nga dadiya gonta ibnina shigidana ide dunko kana bana kishama
haydo koytike onti nimasi wiye ko shoma ide maliyake sangena ari tasi oku konkoro osse natafka keneke nako kelaka Israel agare fogam moma shon kode fe mun nima koya anasibe aya yude fogam sabatasi anna fane da koinateta kofre yoke ide oma ime okorguna si dam kiminke yude fogada lagake ta shodi ki koma ide koya anna fane da koinatesi kesi shodi ki shake anna sarakite shodi ki shamammu yude bubie okufur kesha ay kamil shodi maydik shanta dino shana satte atamo eme anna fane da minat tayeta nawdu gonake anna ummiyesi kokoshodi me apostole kokoshodi me apostole na samasi sanangammu kokida naitema kotika naineke aken nabi mama agaranga yuda kosheren kimmu elleide okkor gummu na furune be shadammu naminke anna ime kuku moma lagakesi anne tikiten gerema kishamammu ime kuku ki lagakesi unyet tikiten gereke anna imesi ika kesha ay kamli ay kishani nde kominke yano hoske ama obere menki wayniya kasha feda ande aske kidia yude ko annat ko deya hayga kalli maydino kelli bal kutiki idem ko kan nakela nas annasi kosoma anjoma kedisi shayya ella aku kan banda anje to konki automa ujuk shakau koddino mi ma anjoma na kedisa ide wa miyoga elle bobe kedise kosaya ngashi ena kedise dea ela shadi yoma ngashi okote dumala shadi yowa ela boden kimmu kemin chike koma ngasha si udiamuko wagiora ketefe kelli mala ena ime oiten dada ela bioma imette gennike abane nana si kutugoske eme annefane de minatae o cominci dumma yuda ela mi kotato mei ashingi bobae emesi nonke ditta eme ngashi bobae si na mumme ma mi kasaro meske ya lokosi manna ki di shod kite ay kan kin kalo besha ay ka amli samana dikaite besha andabbu kakuti to gadine ke de kime mangela tikadene kemme wagin itala anna wagu kusbasoke yude yesu kristo ko kuma sabbatase bakata anda kotukorima kaitemeke ide kotukorima kaitemeke na eko enna so mai bena sikas kamti akotate akasare nya hedal gadiya ikashadiye kol kishe au kamish kishe bukiki da mai sinanna samana summeske tabilal kunu turuke ide funky wiki abane nana anna wani wakati kena si kiminke taye kakida miyabu wana bisa dallasi waga kasona ko sheremme ma urfinga anna basar kitanan henke urfinga anna wani wasi waga kasome anna manola wana kide sumabu anna bane nana anna sifaidiya yude okuno kimmet kono kimmeda kaka nimena anna si faidi basabata si anna gogo dilila bukafuluna nane henke wana bo sadalla si kato wakatike sadalla kimela wagina mekemme kime kunto kalima budita onoshos kimeta yonni mkshamwa ennabu natalali na song henke ya badanna asrakita aika kalli mikoski fayan gombesha abrenamme aika wagili mikoski amana nasi wagim shok fayan gombesha tamana annashirma agasinga lokoski kosa suna etikena entina aika kalla annasi ma miniki annasi wagam shobesha wana binde sadalla kimela wagai namme sadalla kimesi shoski manno sinmi kishamwa ella bare satte salle sadalla kande na sasiki
wena buna senga manna sarkite kuya badal kusi manna tamana ki dia shodikite Petro orgota ekkana kusume konsatte naati danga ela tekeka Petro orgota ekkana kusume mintikishi konsatte abarma Yakob salle kontobare Yakob salle kontobare Yakob salle kontobare asata Korinto orgota ekkana kusume ekkana kontobare mintikishi kusume Korinto orgota ekkana kontobare mintikisha kusume Korinto orgota ekkana kontobare mintikishi kusume asalla Efeso salle shebbar kontobare Efeso salle shebbar kontobare inna kitabin qaddisal qosima sadallasi abriya kime waga kasona kemme sadalla ko ringatu kone kemme sababoa taati kawdeke Yesu kimelo gosuma Yesu ashirma kimelo gosuma kime anna andoa ol kumara ko binningal katriba me kime Yesu Kristo kokoba buka kushinga me wena bu Yesu Kristo kokoba konti kiyama sadalla enasi ki kafsuna kamme ol ko me ala ditta enale Yesu Kristo kokoba shini nola sadalla si gogo diana kalmi anni shoke wana sadalla si gogo diana kalmi anni shan joya anna ke kala anna wala no ko binno ko am kamme anna wala funfun abba annan ko ka kashima anna ko ka kashi yaki kala sanno kona annuluke wara butan fede wayni yoda kadisana alalana anna mi meki binki kama surde mishamshona si anna mene dade inna min tena ina kidiki na senga ma urfake dorki fayyamuna yerke Petro orgo tekkena kusimo konsa tena kidanga meri gabna la tana somo ay na kidabu sadalla adabe ka kosasi ki shadingan ma Yesu maida konsate kusimo konsate la akeske ule gongen ki ulingo gonge dinan no digomu abaye sadalla data me sunasi hesi ingin busuma morkende ingide ala gangoskema sadalla lagal koske ishago subu Yesu Kristo kokoba au Yesu anna ashir makaina muksham sabatasi kimen kin gera le ditta kasin alamme mangera sum kainu godiyana attile shukin ala yokuluna sibakati namme tur ena mema tabila sine to kin ganu mala anna kona aw anna shir makasi ankin kishamal ditta anna lele da kasi arminu gommabu sadalla bakata itenni wana bu ikaskide mokuma miji kilawa bu mokuma mijibu tati naudama tabile ela darmi bu biya beka nye hed miditi lamuna si adde telek shaya mikas midena si darme bu biya adde tikshano kishet tikshano anna manno dalik shaya burkhatibu sho dine mishana wana bu ekas kede bakat mitiki anna ashirma ishammena alle anna lawa shuka yankin kishammena alle anna tmikaski midaya anna shoji kene kesona wana bisadalla geran kin busuna si me suna sen goski lakin yona si sho summe men kanolana si inti kasi kala kaluna si kime ashirma kasi ngal kulu make anda kamallena ditta sadalla kasa al kaluna kemme me suna si limu nasi me su besha mogo de albungos kema ulea digo muske digo dando ko binningal katri bama digo mo do jesu etto godda digo mo do ashirma kadusa lere dala ka ko soda me abar maminta Yakob salle mintiksha kontabare Yakob salle mintiksha kontabare akeske anna sifayan keso sadalla sebura emen kimmu dinamma anna min dalo gotta anna shukin alaka sadalla ko tudana sadalla ko ringa te ne kasin kala anna koske kime anna hellala anna min dala wana bu ena tukuluna kamme laweti bi kesuna shibabi bi kesun lakin ena anna sifayan ya laweti ena si anna kimme ulanni nan henake asatta Korinto orgota ekken kontabare mintikisha kusume Korinto orgota ekkena mintikisha kontabare mintikisha kusume akeske wolle
dagada sinki bare gumatamu fana kadama do kasi angade gomut shayya ello ma siddamu di itadina itenda doma ugurame ule gonge muna kekele mamu sadalla ema mi jinni masi ella si gomlida ulin gonge da ulin darida samara waynyo da ella skitito mabu sadalla gasinga lulunni sadalla kimel kuluno ma ko salada anni met mangela kokka kayno bodi mala sadalla wana bu katake sadalla uluna dabe sadalla ejina dabe ntibe wana bu sadalla uluna kemme aininge gabo yeken kaso mabu ambaka kafa kaso mabu kuluna sadalla wana bu sadalla ambake hedala denna damane hedala uluki asaladana si uluki ambon kanolana suluka ate kanolana si sadalla ulun nimo koko bande kime ka kushingama anda bredi shuka yalan wayna miya ainin bile ka kusamrom kala shuka yasina inian taganki ulea sakanunni masi sadalla lawa ike bininni masi sadalla bore ni sena kalmini ni wana ba sadalla isala asalla ko maldana efeso salle shebar kontobare efeso salle shebar kontobare efeso salle shebar kontobare hamza do wen yodan da tagima mai da take lakin jesu mi lo yawa ya anda yo kome asara wani anda sisha sadalla si wagum shome an dite kisha bugudike efeso la sadalla si wagum shone ki shemme sadalla lawasi wagum shone de demme sadalla lawasi wagum shone kota demme sadalla si wagum shome kwandame sadalla si wagum shome darkandame sadalla si wagum shome tanfe da addame sadalla si wagum shome tanfe da kishame sadalla si wagum shome tamamisha mu koshera da madame sadalla si wagum shome anna si waga kiso anna tabliya buketa to namma anna si fayyamu anna agita akake mishanamma yesu itenda da agitowa yesu ite magitowa ke sona mandakiwa wana bu mangela dabasi wagum shome nan henke alala keno lana dabale mo koske ma wana bu annashir ma kase al koske annashir ma mina mabu eme annikshe ditte sadalla kishemme mangele mera manno sunni mangela si wagum shome nan henke jesu kristo sulluma eme bu bette kisha wana banna wayniwa tamma koski eme bu be si kesho dinani hen